Hayung gwnangwi sunani kwrwi khukbai sabaya nini naithokma. Kolom twi bai muktwi hano kochom riwi kothoma swijak nini laibuma. Khano manjui kebengmungno thinangni bagwi yapri selaina. Yak bai yak romwi swmai tangwi tongwi rwchapna. Khajani Tripuri dopha, chwng joto hani bwsa. Chini ayang thansa se, chwng buphang phangsani bedek bupra. Phaibaidi baksa khe, tiyalainai thansa khe, Tripura hamani sinimungno pelainai. Phaibaidi baksa khe, bwskang thangnai thansa khe, Tripura hamani bahai motom salainai. Maharani Chelagangni candidate chini Sir CK Jamatia, tini pita rawi, tini ni booth office no khulogwi rwnai, joto phaibaidi, pita somon logi no. Tala thukiri horo, nokhano chwngsari twi, chwng chini hano mwchang rwlaina. Kiching hamjakma tei chubalaima bai, chini hamano kuchuk rwlaina. Khano manjui kebengmungno thinangni bagwi yapri selaina. Yak bai yak romwi swmai tangwi khatungwi rwchapna. Khajani Tripuri dopha, chwng joto hani bwsa. Chini ayang thansa se, chwng buphang phangsani bedek bupra. Phaibaidi baksa khe, tiyalainai thansa khe, Tripura hamani sinimungno pelainai. Phaibaidi baksa khe, bwskang thangnai thansa khe, Tripura hamani bahai motom salainai. Phaidi, phaidi, phaidi. Phaibaidi jotono baireo tongnai. Jara lama o tongnai rokno koijai, chini Tipra Mothani ward leader, chini candidate sok phaijak, 21 Maharani Chelagangni, rani rokno chubaina phainani bagwi. Chwng saimankha miya chini borom gwnang Rathindra Debbarmani bumung twiwi, Rathindra Jamatia no twiwi. Abono twi tamo sanai, tabuk tamo bomo hai? Tabuk chini oro riwa media person jotono hambai. Chini oro Lalgiri 2133 polling center ni tabuk chwng Lalgiri joto phai sok phaijak, joto kha phulaijak. Chini bwskango jotono chini Tipra Motha, chini Bubagrano chongwi rohorjak sir, chini Sir CK Jamatia no. Chwng jotono vote bai, vote kwbang bai pass khlaiwi rohorlainai hwnwi chwng tino jotono gosewi nalaikha. Bwskango chwng vote kwbang bai chwng pass kwbang khlai lainai. Tei chini oroni o CPM, Congress, BJP tei Independence bachanai rokno chwng oroni chini 21 Maharani Chelagangni no chwng jotono baksa khani chwng phirok rwui rohornai. Chini Tipra Mothano chwng baksa full khainai, chwng kwbang vote bai margin bai chwng pass khainai. Miya o je chwng nukmani social media o Rathindra Jamatia no chwng nango hwnwi je nugwi tongmani, amo bwswk jora tei tamoni bagwi kok kasai tongkha, amo kisa srai srai khe. Bo wngkha Bo agini simi bo orono tang phaikha, 2023 ni simi bo oroni o phaiwi, 2021 theke Sindukuna cheng thangmani pore bo orono tang phaikha. Tangmani karon wngkha bo hai himale bo bwrwi kwrwi rokno bo chuba phaikha no, hinkhe boni karonwi tak bwrwi rok borokno bo khasajak laha. Khasajakmani karonwi borok sabani si omo kuno chini bubagra chongwi rohormani chini Sir CK Jamatia no kuno Tipra Motha vote rwya hwnmani kok ya. Bo borok kisa bwkha borokni muchungmano borok samani kok si. Bo jotono lukurokno koinai chini media ni bisingtwi, nirok kuno kha ta bai di. Tabuk a je kha koijak rok khe, tabuk oro je Maharaja ni je candidate no, borok no, borok bai baksa no tongsinai, borok bai no tongkha, tai alada, amhai kha koijak toro tongkho. Kha koijak to kwrwi kha oro, chwng jotono phaijak, jotono oro tongjak ta. Khe tei bo koinai, chini Sir Rathindra no bo koinai, bo bo chini Sir CK bai baksa phaiwi, chini oro jotono field o age je tangmani hai kheno phaiwi, tang tongphai di hwnwi, media ni bisingtwi chwng kok bo. Sini, aroni ba party office cum booth office chwng tini khulok laikha. Aroni joto warriors, takhuk bukhuk rok, ano majak khaikha. Chwng joto chini je objective, chwng je naimani, ano chwng alochona khlaikha. Jotono orono khatung khaja khlai, kok rwlaikha, kha chongkha, swmai tangkha, je bwskang election o chwng jotono thansa khlaiwi Maharajani je candidate, Tipra Motha party no vote rwwi kwplai khlainai. Tipra Motha long live!